Halo teman-teman, jumpa lagi dengan kakak ya teman-teman di channel Rahman Toys teman-teman. Wah, lihat di depan kakak sudah ada mainan teman-teman. Tapi bagian mainan tersebut terpecah belah teman-teman. Kita mau memasangkannya lagi teman-teman agar menjadi mainan seutuhnya. Kita mulai ya teman-teman. Let's go teman-teman. Kita mulai dari yang sebelah sini ya teman-teman. Wah, kita pasangkan dulu bagian rodanya teman-teman. Di sini ada lubang untuk memasangkan bagian rodanya teman-teman. Wah, sudah terpasang teman-teman. Tinggal rodanya yang satunya lagi. Di sini ada lubang lagi. Kita masukkan ya teman-teman. Wah, sudah terpasang teman-teman. Kita lanjut ke bagian satunya itu teman-teman. Wah, di sini ada bagian yang tempat untuk baknya ini teman-teman. Kita pasangkan ya teman-teman. Wah, sudah terpasang teman-teman. Lihat, ini adalah mobil truk teman-teman. Wah, gunanya untuk mengangkut pasir, tanah, batu, dan lain-lainnya teman-teman. Wih, rodanya ada 4 teman-teman. Mantap. Kita taruh sebelah sini ya teman-teman. Kita lanjut ke mainan selanjutnya. Lihat, di sini ada 2 bagian teman-teman. Kita pasangkan dulu ya teman-teman. Di sini ada banyak sekali lubang untuk memasangkan bagian satunya teman-teman. Kita langsung pasangkan saja ya teman-teman. Wah, sudah terpasang teman-teman. Wah, ini adalah mainan warnanya pink dan rambutnya ada warna merahnya teman-teman. Wah, mantap. Kakinya ada 4. Keren teman-teman. Kita taruh sebelah sini teman-teman. Kita lanjut ke mainan selanjutnya teman-teman. Wah, kita pasangin dulu ya teman-teman. Kita pasang dulu bagian yang ini teman-teman. Di sini terdapat lubang untuk memasangkan bagian yang ini teman-teman. Kita langsung pasang teman-teman. Pastikan terpasang dengan kuat ya teman-teman agar tidak lepas. Sudah terpasang nih teman-teman. Kita lanjut lagi bagian yang ini teman-teman. Di sini terdapat lubang untuk memasangkan bagian yang ini teman-teman. Kita pasangin dulu ya teman-teman. Wah, sudah terpasang teman-teman. Kita lanjut bagian selanjutnya. Di sini ada bagian untuk memasangkan bagian yang ini teman-teman. Kita pasangin dulu. Wow, sudah terpasang teman-teman. Kita lanjut bagian yang terakhir teman-teman. Lihat, di sini terdapat lubang untuk memasangkan di bagian yang ini teman-teman. Terus pas ya teman-teman memasangkannya agar tidak lepas. Wah, sudah terpasang teman-teman. Mantap. Ini adalah mainan kilis teman-teman. Wah, gunanya untuk meratakan permukaan aspal teman-teman agar jalanannya tidak sulit teman-teman. Wah, kita taruh sini teman-teman. Wah, sudah terpasang semua. Terima kasih ya teman-teman yang sudah menonton video kakak sampai akhir teman-teman. Jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa like, komen, dan share ke teman-teman kalian ya teman-teman. Dan juga dukung channel Rahman Toys dengan cara subscribe dan aktifkan lonceng notifikasinya agar kalian tidak ketinggalan keseruan-keseruan kakak selanjutnya. Kakak pamit dulu ya teman-teman. Dadah teman-teman.